Meraba, ürmetli teleseyirciler! Sabalar hayır! Dünyada qave sevmegen kişi yoqtırdır, çünki qave keyfimizni kötere ve çalışmaq içün yañı küç bere eken. Keliñiz beraberlikte qaveniñ fayda ya da zararı aqqında laf eteyik. Çoqusı insanlar öz kününi mıtlaq qaveden başlay. Qaveniñ pişirilmesi farqlıdır. Misal içün, cezve, qave maşinalarda pişirilgen, sütlü, qaymaqlı ya da dondurmalı ola bilir. Qave vucudımızğa ve ya içki müçelerimizge zarar ya da fayda ketirgeni aqqında pek çoq malümat tapa bilemiz. Şu sebepten qaveni sevgen insanlar sağlığımızğa nasıl tesir etkeninen meraqlanalar. Misal içün, tış aqqında lafımıznı yürsetsek, insanlarnıñ fikirleri bölüne. Keliñiz şu aqta mütehassısımıznıñ fikirini diñleyik. Один из главных плюсов кофе – это то, что он обладает антимикробными, бактерицидными свойствами. Активность кофейных ферментов мешает э, накоплению микроорганизмов на зубной поверхности. А также кофе очень сильно влияет на метаболизм кальция, что приводит к тому, что он вымывается из костей, и зубы становятся очень хрупкими и теряют свой блеск. Halqara qave teşkilâtınıñ statistikasına köre, soñki on yıl içinde qavege olğan talap eki yarım fayızğa artmaqta. Misal içün, Finlândiyada yıl devamında bir kişi 12 kilogramm qave içe eken, Norvegiya ve İslandiyada ise on kilogrammğa yaqın qave içilmesi qayd etile. Böyle alışqı neden ibaret eken, aceba? Cevap adiydir. Çünki qave insannı canlandıra, qave terkibindeki kofein ve tianin ise diqqatımıznı eyileştire. Kofein neyronlarını mikroelementler ve şu cümleden glükozanen de toldura, tianin ise sevinç duyğusını, yani dofamin gormonını arttıra eken. Bu mesele aqqında nutritsiologlar ne deyler, aceba? Если человек не испытывает зависимости от кофе, то и не употребляют его литрами в день, то, конечно же, кофе, скорее всего, ему никакого вреда не принесет, а, возможно, даже принесет пользу, потому что содержит антиоксиданты. Да? Главная опасность кофе – это в его молекулах. Они имеют такое свойство подстраиваться в нашу нервную систему и блокировать сигналы естественные организма. То есть наш организм, когда устает, он нам сигнализирует о том, что я устал, мне нужно поспать, мне нужно полежать, мне нужно отдохнуть. А что делает обычный человек? Он просто а, искусственно стимулирует свою нервную систему и а, таким образом обманывает организм. Вторая такая особенность э, кофе не совсем хорошая, это то, что он является мочегонным средством и выводит полезные нутриенты из нашего организма. Поэтому обычно по традиции, всегда выпивая стакан кофе, рекомендуется выпить стакан минеральной воды для того, чтобы восполнить те минералы, которые выведет кофе. То есть это особенно касается кальция. Keyfimiz sağlığımızğa bağlı olğanını iç unutmañız, bizim faydalı rubrikamıznı qaçırmañız ve sağlam oluñız!